Uair a bha siud, chaidh a' ghobhar ghlas latha dhan tràigh a dh'fhaighinn maorach, agus dh'fhàg i a-staigh na trì mìneanan mìneghlas, Tàrr na Tarbh-ghlas, Gille Buic 's am Meann Bàn. Agus thuirt i riutha gun an doras fhosgladh gu duine sam bith air eagal 's gun tigeadh am madadh-ruadh. Agus cuiridh mi, ars ise, snàithlean dearg is snàithlean gorm is snàithlean uaine air mo chois, gus am bi fios agaibh gur e mi a th' ann. Agus dh'fhalbh i. Aig ceann greiseag, thàinig gnogadh aig an doras. Fosgailibh seo, fosgailibh seo, mise ur màthair, mise ur màthair. Cha tu, cha tu, tha snàithlean dearg is snàithlean gorm is snàithlean uaine air cois ar màthar-ne. Uill, cò bh' ann ach am madadh-ruadh, agus dh'fhalbh esan gu h-iteig a' bhreabadair, agus fhuair e snàithlean dearg is snàithlean gorm is snàithlean uaine is chuir e iad sin air a spòg. Agus dh'fhalbh e air ais, agus ghnog e air an doras a-rithist. Fosgailibh seo, fosgailibh seo, mise ur màthair, mise ur màthair. An uair sin chuir e a spòg fon an doras, agus mar sin dh'fhosgail na mìn an doras. Agus siud am madadh-ruadh air feadh an taighe, agus ghlac e toiseach air Tàrr na Tarbh-ghlas agus an Gille Buic agus an uair sin am Beann Bàn, agus chuir e nam poca iad agus thug e leis dhachaigh iad. Agus nuair a thàinig a' ghobhar ghlas dhachaigh, cha robh na mìn roimhpe, agus bha an taigh ann an staid a bha cianail. Bha fios aice sa bhad dè bha air tachairt agus chaidh i gu taigh a' mhadaidh-ruaidh. Reub i suas air mullach an taighe agus shuidh i an sin. Agus chuala i guth ag ràdh, "Cò tha siud shuas air mullach mo bhothain bhig chrùisgich chràisgich nach leig le mo phoit-a lite goil?" "Tha mise," ars ise, "a' ghobhar ghlas a' tighinn a dh'iarraidh mo chuid meann." "Uill," ars esan, "air an tràigh, air an dris, air an uisge a ruith a-nìos, air an adhar os do chionn, air an talamh os do bhonn, air a' ghrian às an iar, mu do ghealach seachad siar, air na reultan sa chiar, chan fhaca mise riamh do chuid meann." Ach aig a' cheart àm, chuala i mè tighinn suas an timilear. "Tha iad an sin," ars ise, "agus siud iad dithis aca a' sabaid." Agus bha iad a' sabaid an siud agus a' sabaid an seo gus mu dheireadh thall bha iad ann am boglaich. Agus mar a bu lugha ruitheadh iad fodha, ruitheadh iad fodha chun nan glùinean, agus mar a bu mhotha ruitheadh iad fodha, ruitheadh iad fodha chun nan sùilean. Mu dheireadh thall, fhuair a' ghobhar ghlas làmh an uachdair air a' mhadadh-ruadh. Agus theich e air falbh cho luath 's a b' urrainn dha. Chaidh a' ghobhar ghlas a-staigh dhan taigh, 's fhuair i an sin ach na trì mìneanan mìneghlas, Tàrr na Tarbh-ghlas, an Gille Buic 's am Meann Bàn, agus thug i leatha dhachaigh iad, 's chan fhaca iad sgeul air a' mhadadh-ruadh a-chaoidh tuilleadh.